85-нче елларда исәпкә алайык. Телевидениела иң шәп сериал. Явыз Брейд. Бәләкәс кенә Бальтазар Брейд. Унда бар дөньяны һөҗүм итәргә теләгән явыз Вундеркинд ролен башкара. Менә бит ул, утыгызны. Мин үземдә насар. 2000-нче елларда Брейд экран йондызы. Бөтә дөнья буйлап тамашасы уга алкышлай. Менә бит ул, утыгызны. Әмма 3-нче сезонда Мин үземдә насар тоттым. безнең бәләкәсебез катыл үсеп китте. Проект ябылды. Голливуд уның менән хушлашты. Брейдтың язмышы селпәрәмә килде. Әмма ул үзен шул тиклем күп елдар экранда уйнаган персонаж дип ысын мәгънәһендә анай башлады. Хәзер инде уның кайда йөргәнен без белмәйбез. Беләһеңме, Клайв? Явыздарды экранда уйнау клёва. Ә ысын тормышта явыз булу вообще улет. Кабыз музыкаңды. 1 секунд. Аппағым йомышағым. Ау! Инма, ин совсем мөлә? Кайда дәрт? Кайда кураж? Минем косяк. Йырлай белмәйм, ләкин минең күңелемдә гөлбәю, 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 гөлбәю. Һинең матур карашларың мине исертә, мине исертә, мине исертә. Дай бына. Әйдә бергәләп бүген уйнарбыз мәхәббәт. Сэр, беҙҙә ғәҙәттән тыш хәл ваҡиға. Кораблдә монстр? Кайда күрдегеҙ һеҙ монстрҙы? Ҡарағыҙ, уның яһалмай урындар, тик бер генә яуыз. 2000-нче йылдар менән хушаша алмай. Бальтазар Брейд. Мустафирулла, кораблдә бриллиант Дюмон. Секторда буш булган агентларға тиз генә тәғәйенләнгән урынға барып етергә. Ҡабул ителде. Агенттар Грюси яҡын тирәлә. Әйе, туҡта әле, нисек һин беҙҙе атаның? Грюси, тимәк Грю һәм Люси бер флаконда. Грюси. Прикольно, әммә шәп түгел. Миңә оҡшамай. Йырлай белмәйем, ләкин минең күңелемдә гөлбәю, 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 гөлбәю. Ирендәреңде үбеп узсам гел, еханға, алыҫ яҡтарға. Минем ҡулдарым үрелә, һинең тәнеңә, бары сигенмә, бу минең янымда гел генә. Бөтә уйҙарың булыр, ошо бейеүҙә, бары бөгөнгә, икебеҙ әйләнә бөтөр. Тағыла һуңланың, Грю. Ул ҡасты. Ҡасмаясаҡ. Беҙ һуңланыҡ шикелле, Грю. Өлгөрәм. Мин өлгөрәм. Өлгөрмәнем. Әҙерләнегеҙ. Нимәгә? Һеҙгә күңелһеҙме әллә?